lisaun ba aprendizajen ohin? Ohin ita sei aprende son husi letra K, vokabuláriu iha lian Tetun, no sei hakerek ho kriativu. Sei mós lee hamutuk istória, saida maka akontese iha ne'e. Sei rona múzika iha lian portugés, Todos os Patinhos, no sei aprende kona-ba letra A ho asentu sirkunfleksu. No aprende vokabuláriu iha lian portugés liuhusi halimar RFT. Sei aprende diferensa entre badak no naruk iha matemátika, no mós sei aprende sura no multiplika ba 10. Sei hala'o esperimentu kona-ba COVID, no sei remata ho mensajen saúde nian. Literasia Tetun. Bondia, alin sira, no benvindu ba Literasia Tetun, hamutuk ho ha'u, Profesora Lourdes. Uluk nanain ita aprende fonétika lai. Ita hatene ona son husi letra lima: A, H, I, N ho E. Agora ita sei aprende son husi letra K. K nia son la hanesan. K nia son mak k. Ida-ne'e imajen xave. Ne'e saida, alin sira? Loos, kanek. Ida-ne'e mak dalan atu hakerek liafuan kanek. Lee hamutuk ho ha'u. Kanek, kanek, kanek. Agora, ita sei lee tuir sílaba. Basa liman ho ha'u. Kanek. Kanek. Agora, ita haree son husi letra K. Ita harahun ita-nia liafuan to'o son k. Kanek, k, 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 kanek. Ida-ne'e mak ita-nia liafuan foun ba loron ohin ne'ebé ita foin aprende daudauk. Kanek. Lee dala ida tan ho ha'u. Kanek. Agora ita haree kaixa boot ne'e. Ita buka hamutuk liafuan sira iha kaixa boot. Ita buka took liafuan xave kanek iha kaixa boot. Nia iha ne'ebé? Di'ak, agora bele hetan liafuan nehan? Di'ak, bele hetan inan? Kapás. No niki iha ne'ebé? No kehe? Kapás loos. Matenek duni. Agora ita haree liafuan halo fraze nian. Kehe. Ida-ne'e mak verbu. No fraze sempre presiza verbu. Agora, ita sei uza liafuan ne'e hodi halo fraze. Inan kehe kanek. Inan kehe kanek. Ita harahun. Inan kehe kanek. Kehe, kanek, kanek. Agora oinsá halo fali fraze? Mai ita hahú ho liafuan. Lee hamutuk ho ha'u. Kanek kehe kanek. Inan kehe kanek. Agora, ita iha fraze fali. Lee fraze ne'e hamutuk ho ha'u. Inan kehe kanek. Agora haree liafuan sira-ne'e. Kanek, kehe, nehan, nahe, no inan. No mós fraze, inan kehe kanek. Halo favór, kopia no hakerek dala tolu iha imi-nia kadernu, atu bele hatudu ba manorin bainhira fila ba eskola. Obrigada barak, no servisu di'ak. Ita foin halo servisu barak. Nune'e, ita halo jogu ida lai. Ha'u sei hatudu dezeñu ida. Imi sei iha minutu 1 atu haree. Hafoin ha'u taka imajen ne'e, no imi tenke hakerek hotu ne'ebé imi haree iha imajen ne'e iha imi-nia kadernu. Prontu ona? Ita hahú. Para. Agora, hakerek lista to'o ha'u dehan para. Se seidauk hatene hakerek di'ak, halo dezeñu de'it. Di'ak, alin sira. Depois bele kompara ho maun-alin sira, sé mak konsege hetan lista naruk liu. Sesta-feira, tempu biblioteka nian. No mós loron hakerek kriativu nian. Nune'e, husu ba alin sira atu hakerek iha kadernu kona-ba saida mak aprende durante semana ida-ne'e. No mós saida mak gosta husi livru sira hotu ne'ebé rona hosi semana ida-ne'e. Ha'u husu hakerek barak karik. Maibé, liuhusi hakerek, maske halo dezeñu de'it, alin sei aprende lalais. Keta haluha, se alin seidauk hatene hakerek ho di'ak, la iha buat ida. Halo dezeñu de'it. Amá no apá lalika preokupa, programa ida-ne'e ba pré-eskolár to'o klase tolu kedas. Nune'e, iha atividade balu ne'ebé alin ki'ik sira seidauk bele halo. Maibé, labarik sira hotu bele halo dezeñu. No halo dezeñu ajuda hamamar sira-nia liman, atu aban-bainrua bele hakerek ho di'ak. No mós ajuda sira atu hahú espresa sira-nia hanoin iha surat-tahan. Nune'e, halo hanoin kona-ba tópiku ruma no halo dezeñu importante tebes. Alin sira, agora ita-nia loron restaurasaun independénsia foin akontese semana ida-ne'e. Alin sira halo buat ruma hodi komemora ka lae? Mai ita selebra hodi lee istória furak ida ho naran Saida Mak Akontese Iha Ne'e. Ha'u hein katak alin sira gosta istória ida-ne'e. Se imi maun-alin barak iha uma, bele koko halo drama kona-ba istória ida-ne'e, hodi hatudu ba amá, apá sira saida mak akontese iha istória. Olá, alin sira. Mai ita rona istória hamutuk kona-ba saida mak akontese iha ne'e. Fernanda gosta halimar ho kolega sira iha Palásiu do Governu nia oin. Iha fatin ne'e, dala ruma sira duni malu ho bisikleta, dala ruma mós sira halimar bee iha bee-matan boot. Maibé, ohin fatin ne'e la hanesan baibain. Ohin, Fernanda haree ema barak hamriik hale'u palásiu. Nia haree ema balu hatais-tais no uza kai-bauk iha ulun. Balu mós haklili hela babadook no lori tambór iha kabaas. Sira la'o nadodon tama ba iha área palásiu nia oin. Kala iha ema na'in 300 ka haat. Fernanda bá besik hodi haree di'ak liu. Nia hakarak hatene saida maka akontese iha fatin ne'e, ne'ebé dada ema barak hanesan ne'e. Tanba saida mak ema lubun boot ida halibur malu iha ne'e? Fernanda haree família barak. Nia haree bandeira nasionál Timor-Leste nian. Nia rona múzika no mane ida nia lian. Nia mós haree iha buah-hun tolu ne'ebé nakonu ho oli-metan iha ain nia lolon. No iha nia tutun iha prezente barak tara iha leten. Iha fatin seluk iha jambua fuan sira ne'ebé tabele no nakonu ho osan-besi rahun hale'u ai-hun ne'e. Iha ne'ebá mós iha tali naruk boot sira ba ema hodi kompete dada tali. Marco husu ba labarik feto ida: "Saida mak sira halo iha ne'e?" Labarik feto ne'e hatán: "Ne'e festa boot ida, festa tinan." Fernanda husu ba nia an: "Sé mak halo tinan?" Nia haree katuas ida. Fernanda husu ba katuas ne'e: "Saida mak sira halo iha ne'e?" Katuas tau nia liman iha Fernanda nia kabaas, hafoin hatán: "Ita-nia boot sira ko'alia ba povu. Sira ko'alia kona-ba ita-nia rai doben ne'e." Fernanda sente konfuzaun. Nia deside atu husu ba ema seluk. Nia hateke ba inan ho oan na'in-rua. Sira hamnasa hodi doko bandeira ki'ik sira. Tia, ohin loron saida? Fernanda husu. Inan ne'e hatán: Ohin loron ksolok nian, alin. Ohin ita selebra futuru di'ak ida ba ita-nia nasaun. Fernanda sente konfuzaun nafatin. Fernanda hakbesik an ba ferik ida. Avó, tanba saida mak ema barak mai iha ne'e? Tanba sá mak ema tebe no dahur iha ne'e? Ferik ne'e hatán: Sira mai hodi hanoin fali tempu uluk. No mós hodi agradese ba sira ne'ebé fó sira-nia vida ba rai ne'e. Derrepente, Fernanda rona tambór nia lian. Bum, bum. Ema hotu hahú basa liman. Fernanda koko la'o ba oin hodi haree di'ak liután. Nia bele haree prezidente hamriik iha palku leten. Fernanda la konsege rona prezidente nia liafuan. Fernanda nia kolega, Almeida, mosu iha nia sorin. Fernanda hateten ba nia: Parese ohin prezidente halo tinan. Almeida hamnasa loos: Fernanda, ó la hatene ka? Ohin loron 20 de Maio. Loron selebrasaun Timor-Leste nia aniversáriu independénsia nian. Fernanda nia hasan mean loos. Ai, loos. Ohin loron boot duni, nia hatán ba Almeida. Nia reforsa tan ninia hanoin no dehan ba Almeida: Ne'e festa boot ba ita hotu. Ha'u lembra katak iha ha'u-nia rai Ermera, mós bainhira selebra loron boot hanesan ne'e, ami sempre kesi arku no monta ai iha estrada ninin. No iha komunidade sira sempre hasai bandeira iha uma hun. Almeida mós dehan: Ne'e loos duni, Marco. Iha ha'u-nia distritu Lautém, bainhira selebra loron 20 de Maio, ami sempre iha kompetisaun. Tebe bola, joga basket, halai karón, halai berlindus, dansa tradisionál. Maibé, tinan ida-ne'e, ha'u hakarak atu selebra hamutuk ho Marco no kolega sira seluk iha Dili. Agora, ba tópiku hakerek kriativu klase tolu nian, halo favór, hakerek kona-ba belun ida. Ema ne'ebé alin sei konsidera belun di'ak ida. Keta haluha hakerek didi'ak, ho kuidadu, no rai hela iha kadernu atu bele entrega ba manorin. No servisu ba uma tan ba alin sira. Buka sasán ne'ebé hahú ho ita-nia son sira ne'ebé aprende tiha ona. A, I, N, E, no K. No hakerek, no halo dezeñu ba sira. Obrigada barak, no até aban. Tempu Portugés. Todos os patinhos sabem bem nadar, sabem bem nadar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Todos os patinhos sabem bem nadar, sabem bem nadar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Mimi e o mundo das letras. Letra A com acento circunflexo. O meu dia foi fantástico. Hoje estudámos outra letra muito especial e que não existe na língua tétum. É um A, mas com uma espécie de telhado chamado acento circunflexo. Hoje, a professora abriu o livro Português Meu e explicou que quando lemos esta letra, lemos com um A fechado, igual ao último A da palavra samea. Depois, desenhou duas imagens no quadro e perguntou-nos como dizemos aquelas duas imagens em português. Como estávamos todos com receio de dizer errado, enchi-me de coragem, levantei o braço e disse: "Triângulo!" e retângulo. Ela deu-me os parabéns, pois além de ter sido corajosa, acertei nos nomes das imagens. Triângulo e retângulo escrevem-se com um A com acento circunflexo. Como trabalho de casa, ela lançou-nos um desafio, como sempre. Procurar outras palavras que se escrevam com esta letrinha especial. Estou curiosa para saber o que vou aprender amanhã. Realmente, o mundo das letras é um mundo muito interessante. Olá! Vejam com atenção o que vou fazer. Levanto-me. Pego no giz. Digo os vossos nomes. William, Mali. Escrevo os vossos nomes. Escrevo o nome de um colega vosso. Apago o nome do vosso colega. Apago os vossos nomes. Sento-me. Agora faz-tu sozinho. Levanta-te. Pega no giz. Diz o teu nome. William. Escreve o teu nome. Escreve o nome de um colega teu. Apaga o nome do teu colega. Apaga o teu nome. Senta-te. Agora vocês sozinhos. Levantem-se. Peguem no giz. Digam os vossos nomes. Mali. Escrevam os vossos nomes. Escrevam o nome de um colega vosso. Apaguem o nome do vosso colega. Apaguem o vosso nome. Sentem-se. Boa! Adeus e até à próxima! Tempu Matemátika. Bondia, alin sira, no benvindu ba Tempu Matemátika, hamutuk ho ha'u, Profesora Carmen. Horisehik, ita identifika ona númeru sira ne'ebé ki'ik liu númeru sira seluk. Nu'udar ezemplu, sei haree númeru sira-ne'e. 8, 2, 15, 9 no 5. Ita bele tau iha orden kresente. Husi ki'ik to'o boot. 2, 5, 8, 9 no 15. Ka mós bele organiza sira tuir orden dekresente. 15, 9, 8, 5, 2. Di'ak alin sira, kapás loos. Agora, ita sei revee ita-nia koñesimentu kona-ba naruk no badak. Mai ita haree ai-kesak rua. Ida ne'ebé mak badak? Loos alin sira. No ida ne'ebé mak naruk? Loos. Agora, ita tau ai-kesak rua ne'e kruza malu. Bainhira ita kruza ai-kesak rua ba malu, sira bele kruza malu dala hira? Loos alin sira, bele kruza malu dala ida de'it. No parte ne'ebé sira kruza malu naran pontu. Alin sira, ita bele halo ai-kesak sira kruza malu iha maneira seluk. Loos, hanesan ne'e. Nune'e, atu halo rezumen, liña rua bele la kruza malu. Bele kruza malu hanesan ne'e. Bele mós hanesan ne'e. No se karik liña ida ka rua hanesan kurva, bele mós kruza malu ho pontu hanesan ne'e. Nune'e, ba servisu ba uma ba parte ida-ne'e, halo favór alin sira esperimenta ho ai-kesak oioin, hodi identifika sira ne'ebé naruk liu no sira ne'ebé badak liu. Hafoin mós, halo dezeñu iha kadernu kona-ba ai-kesak badak no ai-kesak naruk. No mós, ai-kesak sira ne'ebé kruza malu, no identifika ninia pontu. Agora alin sira, ita to'o ona ita-nia sura ba númeru 10. Bainhira ita sura ba 10, fasil liu atu rekoñese tanba númeru sira hotu tenke remata ho mamuk. Imposivel atu multiplika ba 10 no la hetan rezultadu ne'ebé remata ho mamuk. Bainhira ita sura ba 10, ita bele haree husi tabela ne'e. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, no 100. No se ita hahú númeru seluk, porezemplu tolu, no sura ba 10, rezultadu sira hotu sei remata ho númeru ne'e. Ita haree took. Se hahú ho tolu, nune'e sura ba 10, no ita hetan 13, 23, 33, no seluk tan. Se ita hahú ho hitu, nune'e sura ba 10 no ita hetan 17, 27, 37, no kontinua hanesan ne'e. Ha'u sente katak multiplikasaun ba 10 mós la presiza istória oan, tanba fasil hela. Ita só foti númeru ida, no bainhira multiplika ba 10, ita tau zero iha ninia kotuk. Ita haree took. 10 vezes tolu igual a 30. Tolu no zero. 10 vezes neen igual a 60. Neen no zero. 10 vezes ualu igual a 80. Ualu no zero. Fasil, loos ka lae? Nune'e, ita haree hamutuk ita-nia tabuada multiplikasaun ba 10. 10 vezes ida igual a 10. 10 vezes rua igual a 20. 10 vezes tolu igual a 30. 10 vezes haat igual a 40. 10 vezes lima igual a 50. 10 vezes neen igual a 60. 10 vezes hitu igual a 70. 10 vezes ualu igual a 80. 10 vezes sia igual a 90. No 10 vezes 10 igual a 100. Alin sira, ita halo kompetisaun ki'ikoan iha uma hodi revee tabuada multiplikasaun ida to'o 10. Ha'u sei fó sai problema lima, no imi haree iha uma sé mak bele rezolve primeiru. Prontu? Di'ak, ita hahú. Haat vezes lima? Loos, 20. Neen vezes ualu? Loos, 48. 10 vezes hitu? Loos, 70. Tolu vezes sia? Loos, 27. No ikus, rua vezes ualu? Loos, 16. Di'ak alin sira, halo favór ba TPC rezolve problema sira-ne'e. Keta haluha rai hela didi'ak iha kadernu atu bele entrega ba manorin sira bainhira fila ba eskola. Obrigada barak, no até aban! Tempu Siénsia. Loron di'ak alin sira. Ha'u fiar katak alin sira rona beibeik ona informasaun no mensajen husi Ministériu da Edukasaun no mós Ministériu Saúde iha televizaun kona-ba importánsia fase liman ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Entaun, ohin loron, ha'u sei hatudu esperimentu simples kona-ba oinsá importánsia husi fase liman atu bele prevene ita husi moras COVID-19 nian. Mai ita halo esperimentu hamutuk. Atu halo esperimentu ida-ne'e, ita iha sasán sira mak hanesan tuirmai ne'e, ita iha sabaun, ita iha bikan rua, ita iha bee, ita iha ai-kanela. Agora, fó atensaun didi'ak, no mai ita halo esperimentu ne'e hamutuk. Primeiru, ita fakar tiha bee uitoan iha bikan ida. Depois, sabaun, ita bele, ita tau sabaun iha bikan seluk ida, hanesan ne'e. Ita iha sabaun bikan ida, iha bikan seluk ita iha B. Depois, ita loke ai-kanela. Depois, ita fakar ai-kanela ne'e iha B. Agora alin sira, iha bikan ida, ita iha sabaun, iha bikan seluk, ita iha B, no mós ai-kanela. Ai-kanela ne'e reprezenta vírus corona, ne'e reprezenta de'it, la'ós vírus tebes nian. Reprezenta de'it vírus corona. Wainhira ha'u la fase liman, vírus ne'e iha bikan laran hela, no wainhira ha'u la fase liman, mak ha'u hatama liman iha laran, vírus ne'e belit iha ha'u-nia liman. No bainhira ha'u tama ba ha'u-nia matan, inus ka ibun, vírus ne'e bele tama ba ha'u-nia isin-laran, no bele kauza moras. Maibé, se ha'u-nia liman ne'e moos, signifika katak ha'u fase liman ho sabaun, ita uza sabaun, fase liman, uza sabaun, no hatama ba vírus ne'ebé ke iha, ne'e haree vírus la besik ida, vírus halai dook hotu. Ya. No la besik mai ha'u-nia liman, tanba ha'u-nia liman moos, tanba ha'u fase liman ho sabaun. Entaun, signifika katak, bainhira kuandu ita fase liman beibeik ho sabaun, ita-nia liman ne'e moos, no vírus sei la besik ita, tanba ita-nia liman ne'e moos. Entaun, importante tebes, hanesan ha'u dehan katak, ita presiza halo tuir mensajen ka informasaun ne'ebé ke Ministériu Edukasaun no Ministériu Saúde hato'o, katak ita presiza fase liman beibeik atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Entaun, ita-nia esperimentu ohin loron nian kona-ba oinsá importánsia husi fase liman beibeik ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19 ninian. Importante tebes ba alin sira atu bele halo tuir mensajen husi Ministériu da Edukasaun, Ministériu da Saúde, kona-ba fase liman beibeik ho sabaun atu bele prevene ita husi moras COVID-19. Mak ne'e de'it, até aban. Oke. Ha'u-nia mama dehan, ha'u-nia papa dehan, keta haluha, keta haluha fase liman ho sabaun. Ha'u-nia maun-alin kolega sira hotu, keta haluha, keta haluha fase liman ho sabaun. Ha'u foin kaer fo'er, fase liman ho sabaun, halo katun an. Fase liman ho sabaun, depois sintina. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun iha ne'ebé? Iha ne'ebé? Iha fase liman fatin. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Di'ak alin sira, tuirmai ita bá haree hamutuk oinsá maneira fase liman ne'ebé loos. Ida, habokon liman uza bee-sulin. Rua, uza sabaun. Tolu, kose liman laran. Haat, kose liman parte liur. Lima, kose entre liman-fuan. Neen, kose liman kukun. Hitu, solur ho bee-sulin. Ualu, hamaran liman. No labele haluha halo ida-ne'e durante segundu 20 nia laran. Fase liman ho sabaun iha ne'ebé? Iha fase liman fatin. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Kontente tebes, kontente tebes, kontente tebes ho liman moos. Alin sira, keta haluha halo servisu ba uma ne'ebé hato'o iha literasia Tetun, literasia Portugés no Matemátika. No ba inan-aman sira, halimar jogu memória ho labarik sira. Tau objetu sira iha meza ka haree foto ruma. Husik labarik haree durante 30 segundos, hafoin hasai ka taka no husu nia fó-hatene saida mak nia haree. Jogu ne'e divertidu no mós dezenvolve sira-nia abilidade mentál. Servisu di'ak alin sira, keta haluha halo alin sira-nia servisu ba uma nian. Hasoru malu fali iha episódiu tuirmai, liuhusi programa Eskola ba Uma. Adeus!